Mwachomorigereria obo Songo Vibes TV yetu ya chire nkuma ase mitandao kasi yetu no konya gutare binyoro gokoretera ari agendrete ime ya gusi rero iga kere mugoroba kambura kanyirire kona atarire gwikasa kuruku kia mwasi nigere ase constituency ya Kitutu Churches South kera gwikire busongo nyambere tauni osoe goja jokvira ruguru tire goja ruguru ijabaka kia mwasi goraiga aiga ntobwate kia mwasi vacational etitia eye moina no era aiga then no era moina nere yo alafu ntobwate primary school rora ntobwate dispensary ntobwate rehabilitation center so na sana na go develop but then area yegane bwate challenges chiaye anene chipara na asa yatari accessible yaiga oise korigere no negetie kiye skuru gokebwate bitare nkeri. In fact, let me move closer. Yeah, that I show you this. Egetie gena bokero chabona kerega. Yani tariya se bantu bara ikaranse iga abana ba kumupira. Nasha yani nono mupira ngwagura enjiro bonyanzi bomere takoranga. Abana banafunzi actually mbakari go soka ba kumupira. So it's a wish every community nga tuaba chama babwatirana elinde le cross ya magendero chinsobo. Abantu bari bagocha bari of goodwill bantu barase kenyoro konyo babwate nkorengiya bagoteba ninga yaya tigatubeka namo elinde elio torrenchira magendera gochaka nabagambyo mate mbanje tabantu babekana tamo so abantu abakia mwasi bakiramo babekaniramo abatureti abachifu abagakabe kenyoro na bangina bateba ninga yaya bono rinde tobere forest megapakaririeri babekaniramo baomeranire batebire nga yaya tigatomerane tobanga mangana ito tokwa no mheshimiwa omobunge Duke Kibagendi n'abaheshimiwa bande batokonye barosi eriye erorekane kororekana nga naberego so kera babekaniramo rero go baturangeire erinde ryo gocha kubarigereria nchira babekaniramo mbagwata mangana bagototebi lakini omatekere kenyoro abantu mbare batatagetia amagenderero kere kenyoro abantu mbare bakorukuchiotorobe chiotorobe se tiotorobe so abantu barabuo egasi abo no kuna kuraramike kera barura abantu bago jamo korosie para bono kutusukia marimo yani bono abantu mbare batanjiti no ane para tata buna bono mogote abantu nagi haya skogocha tokunye gesimaga omuntu tanga yani abantu mbare bangete amagendero naturally bona gia mwazi anaro tiotorobe mbaro bantu mbare bangete amagendero kera bande bagoteba ninga yaya tigatuomera nega topange bune pare korosiwa abande baomera na barabugo kirogoroma bade banga abaga nge bagotebe so tutagete koromera nege kosie ke barato tebi challenges bagwetirana ndinga kibaro beirie no bari mata iga baomera nira bangina ko bagaka ndiri turagosori na barabugo toigunga muroberi kibabwate aserie yiga ya Kiamwasi igankuru kwa Nyamwembe Frederick Moriasi igondo yomo member bwa Buchura Consultative Forum boigo gotugukwanira igoro ya magendera ase itoga bune kenyoro kia Buchura na mono bune skuru ya Kiamwasi primary ase tutabwatie getia abana bagochiesera twaganirie serikali ya itobu na bono muchumba to promise ngo toroseriare mo MCA baganchirana licha tubwate changamoto chinyinge rero igago twaumiranire ase ngenchu yo koinyorere bintu ebyo igotogo tebanga chigurupu nchiroro chibwate interest yengiya buneye yoko gera magendero ya community agendere lakini imbaracha tubwatirane igotogo sabanga na barabu no ene dona bakabwate bayerete iga tubwatirana amo elinde lito nyare kwagacha school ne community monasi chipara ne bintu binde mbanya kwebacha mono ntunyara gusuka mutu asenge njeyo igotorega iga elinde getie kenya rekorosigwa school nyare korosigubuya boigo twatakire gokorera no nechi meeting ese school lakini nturanyora libagari giya sengencho ya majiko kurwe service education maybe ase twanyarire ko kani nganto okorere school meeting boigo twanyorire ense mende tukunyara gokorere meeting twagokire nganto gendrete ko basobwamo so korengereria magendero yekenyoreke ase ngencho eyo twaganiria abaminto bonsi pie community engima baiche tubwaterane elinde litunyare kwagache community ese ngenche kerenga gito gokerekemo okogendereria omochura ne community na magenderero y'abantu bonse onye na macharo sigwe none umunyamuri gweta butuko ya nyorunyo lakini titotware selfish interest nga sengencho yo kwagacha chinyomba chiaito gosikorigeria abana baitemirimo sengencho ye chi project chia chirega iga lakini toegerera ne 2 speak kwa jumla bune kenyoro
erinde ritonyare kogenderera na abana baito bonsi banyare konyora access yo gosoma institution yechi nabo igonye na emirimo egotoka emeke nebe na yogochora eubi abanto bonsi baye guribaga an opportunity erinde ritonyare gokonyorera abanto abo baminte emirimo buya mono. Samarieta nchoni ombotongwae igonde na incho Munyakinyoro igo efaramu eye na inche nigo ororo buna moturesara naende nabo okorang'a nigo babekire ekerengererio ekiya toisaransire ng'a ebinto na ebiaito bire seito iga ebinge kero kende bitari buya buna bono chiinstitution chiachire chire about 6 lakini ekero ogochirigereria nabo okorora ng'a tichibwati omwerekeo buya ebinto binde mbiro buna bono bigosareka kwanyora ng'a mbari yani teri mbari answerable mbinto kina kinde buna bono for example institute goroga aria chigwayo omorero orenga ororo abanto bagacha bakaira chigwayo echi chionsi pi institute yo na serikali morero oito iyo bono abanto twachire korengera tware gatika toichamo at least abana baitekera bagochaga ari ebinto buna ebi biasareki na bitotare kurigereria ng'a ekendeke torotote na baminto bande bari maybe batara join bataiyoga motarochi today babwate na baro buya chende nga buna iye kero kende tobwate onta togosaba toichamo tubwaterane turigereria nore mbono chiinstitution yechiga je twatebirwa abanto ngocha barororo bono rori torakira abanto bago ekera bagocha kurikwo onyore omogwachi manarotakeire etogota kanyora omogwachi mani kurubogere etogota kanyora omogwachi mani kurukwerete ng'ai twarenge totari gwepanga igo ntwe totaete tari togopangwa totaete gwepanga chiinstitution echi chigochaka twateba naki none ching'eni abagina baito mbarao barae none okorwa gabu karara atoe ebinto ebi nabo birororo lakini nkebasa koba ng'a nigo kere siasa nkeri siasa nona asinidi abantu bana bo murakebeka ng'a siasa lakini rende kero tobwate ebirengererio ebio ebia bono igo siasa tobwate ontate goteba ng'a abagambi baito twakore chi meetings several meetings abagambi ba serikali bachire toigwanani chi agenda nchiri ng'aki nore na epara nerere egoete nyagitari iga abuga epara eywo esiekerete ebinto ebinge abana baito bagocha chi application gokoru epara eite iyo toigwanani ng'etiga epara eywo iguru na chipara chinde chi agenda nachi eywo tobwate ebi nabio ebirengererio bito birororo tobwate na bari bataratojoin ntotwansi na abachura tiga bache batojoin totware one focus igo ntobwate se eyende iga yokorwana na ebirengererio ebia tobwate naki egiare ng'a rero tiga toisaransa iga tokwana amang'ana aywo buya mono. Asa Marieta igo nkoroku Polycarp Mekenye inche na omochura buna ande omochura ase esukuru yaito ya Kiamwasi na chiinstitution chinyinge chiaigwairwe ororo buna eyemo yabo ntobwate institute eyere branch ya National Polytechnic ya Kisii egento tware gosaba ekenene buna abachura etotagete tochamo buna omochura toroseria abana baito amagenderero ayia abana baito bagokina ebisasi bigokina bono na ekere bigochigokina bimanye ng'a amochura nachete amo akarosia amagenderero ekiagera institute ekere yarete tuga na omochumba oito oibono oritayire korwa omochumba onde ochire oywo otorangeri buna abachura tochamo ntoreta siasa yabachura torete siasa ya omochura oyomo oywo okwagacha bochura oywo okwagacha buna institution yaito buna esukuru yaito primary yagachwa erorekane na intu buna chi primary chinde chiagachire tokora chigoshine nona amagendera amanene ng'a togosaba omochumba oito nona omwarimu oito orororo nera atoretera abana baito barorekane buna performance ya esukuru yaito ekororekana ntokonya gwechanda buna omochura ng'a inkia abana baito buna esukuru yaito ya Kiamwasi yakorete igo okuna kwogosaba kwane nare gosaba buna ntwa abachura tochamo tonyora amagenderero korwa ase omochumba oito nabo igo no MCA bwa area nera atoretera amagendera aina atosagete aina arongo togosaba buna omochura buya mono. Nkoroku Nancy Nyanchama na inche ende in support ye community muna twachira amoiga togoteba ng'a ntotagete amagenderero community yaito twatigaire maega ase amatuko amange naende boniga etotagete naintu tonyare goshine muna boniga ekero twatebire ng'a chipara chigoro chipara echi nchigere ebinto ebinge bigenderere enyagitari nere ya Kiamwasi dispensary enyore abanto bagocha ntobwate esukuru ya Kiamwasi primary etabwati nonye chichochi abana abaiseke naki tokona korwana naki naintu tonyora amagenderero aywo ntotigara maega
naende kende kinare goteba ng'a etwachiramo egere tonyare koeducate abana baito tonyare kobaencourage abana baito nabaro bakore omokia rero twareteirwe Kiamwasi Institute. Kiamwasi Institute eye igebwate chikosi chirororo abana bonsi pi bekenyoro eke baranyare kogenda basome banyore chisemi erinde banyare gwekonya naende eriomo erio igo nare goteba ng'a kiombeke nkeri gia siasa. This is a community based group erega iga ase amagenderero ya omochura nomonto ore around Kiamwasi gose eward engima ya Kitutu Central Ward ntobwati chama ntobwati supporter monto teyo togo support. We are here to help this community. Bia mono Tango good evening kerbo na nse no mochura. I'm part of this community. Nzege ntongo kwana aiga se skuru yetu Kiamwasi serikali yetu to bakeranga bia mono mono Ministry of Education kosimwa consider Kiamwasi kwenye junior secondary school. Bono igento toko basaba junior secondary school te what facilities cisaine komoranze moto klasi keria CPC kia gachari ge nusu mukate. We ask you moto kole klasi keri egera abana baito batwara access yo gosoma batwara smooth running. Igento ya kabere amasira borte school yiga. Mr. Governor, I ask you amachi takete tonyore gase Kiamwasi school community as a whole. For example, abana baito baimukiri amache every 10 liters umwana ku 10 liters kurukuire school. Chinse chuma itago cha ku 10 liters nyone period ya bari guchaka gosoma nabo kononya abana bandi basomere bakira gati ayo koroste na machi kurunga seino agitwa basoroire moto wekere plant of water school egera abana banyora machi isaine aya bakunyina aya bagutumia ukirine ebirasi wese kori ebirasi byeto mibwate weaknesses, they are not clean at all. Moto konya ebirasi biya ku paint bisumutani buya egera abana babe abasavi all the time. Ege tokene ngo batebi abaibori baito aba Kiamwasi twabere togochandeka mono ase chipara matobe moro chamakori aya matobe kamuna bane mbure gotwa umwana agochi gotira nyori wakeranse bitabu byabo muko yaba matoboka bona ukikirasi no mwalimu agosunga ekene gitabu mwana abwate gosenki gagitiga batoroseri chipara chirabe egena abana bararabe egendo yaka tatu epolytechnic kwigurwe rogoro gaiga twasabire aba bari tutari amo gose twasabire the whole community to chama as one thing tobwaterane tokonye community yaito na into school ne polytechnic ne kwigurwa egere turwanire community yaito na into gosa abantu banyora access yo konyora chigasi yao. For example no eto chi school nabo konyora no yokorabi no ne yokoruga liko no ne yokwabusa kusudi oyegere gosukumere state living. That's all I have. Thank you. Na bakwaniri mwensi bwairire mbia mure samaria ta gongoro kujako bunyaoso maera igonde umunya kenyoro gaiga na ende goto aligere iri sese ito gaiga yasaye bwanchira mone serikali atoire chini situation chinyinge chini situation chire nyagitari ere ni TTI ere Kiamwasi igoro amone vocational center ne rehabilitation ebinde byonse akarato ko birigereria ekene para teyo twachira amoiga twakwaneiro mochumbo ito no mochumbo ito bwanchire ngango toroseria ari para korubugo mache pakeze chini situation ichionse pi twanchera neno mochumbe atwaga atoroserie para korunya gitari igaiga paka setere itinya mataro neyende turimo ko gimata echiko sangie pare ndere bo matara mata nekereo ayonsie toko muhakira ngambu yamano sana asenge je wanjerana ntoke enderete konya kubwaterana gukwana n'abahusika erinde torenge binde byonzi mbiere nekero toke enderete gukora ibi byonzi nabo tuigunga nanda abandi bakiri bajenjiri nka parangiya neyemeta kire kugikorozu nabwese kugikorozu noro na indundura akora gendo turatebu itwakwane no muchumbe nero manyene constituency na hindu uyunde na hindu bwate gipara kinde ningo tago ja totebire nde torenge inererie bono twari kuburiga abantu baminto tigatobamo tobwaterane kenyore kine giito chini situation ekira chionse pi in fact nabo chirarwe emeremo etari mekesa abanyakenyoro naende tipare echi chise korosiwa echi koreta abantu ndubwate kanisa moina iga ya Catholic iga chikoreta abarwaire bachese nyagitari naende chipare echi igo chikoreta abana n'abari bagoja gosomia egetundu kerigoro igongo koba gwaita mongo bwati siasa
nokoreta amagendera ase ekenyoro naende entwensi tobwaterane nari ekenyoro ekerabwenere tari ase okorikwa gwoka ekero onde omonyakenyoro mbwate oboremo ng'onya abana bagocha igoro aria igo tayare abana bagoika bamenya mpaka bakore gento ki bagore studies chiabo igo ng'a netagete twagacha chinyomba chinyinge ase ekenyoro eke giabo kia Mwasi na Bomatara so that bari bagocha take studies igoro iga banyore ase bagokora gento ki bakomenya mpaka amatuko ayere so twaboriri gose naboriri kwa niaba ya abande aba naboriri ng'a bari babwate amang'ana ande are mamincha tafadhali tiga barengereri naende barore egeti giaito eki nakero kintwakwana na omochumba oyo agancherana ngotoroseri are egeti naende amache abeke korugora aria ase institute therefore tokoboria abanto baminto ng'aki ntororekana tokong'usana na ase ebinto bitari gochigotokonya eye tari siasa ebi na ebinto bikoba emiaka na emiaka mpaka torwo na abande bakore gento ki babororo so inche nare gosaba ng'a tiga tobwaterane tokore ebinto ebirimo naende tokore na ebinde biche. Thank you very much. Tamarieta Ngoroku James Anyoka Mogere ndo omonyakenyoro ogochura gose Kiamwasi. James Anyoka nigo ndo omotureti bwa ekenyoro gia Kiamwasi village nkamanya koba omonto of peace committee Kitutu Central sub county yaito nabeire nkorangerirwe emekutano nchamo na aba chief aba assistant chief chinsemo ao twakore emekutano na barabo yanyarekanete ekero twarenge Kiamwasi polytechnic omo commissioner county commissioner are gocha mara kabere tukanyorana na abanto baminto barenga abake tugasangana barabo ebirengereri ng'a tiga tonyorane iga tukwane buna abanyakenyoro totebia abanto baito ng'a ekero tobwate chifunction chire Kiamwasi nchitagete public participation nari turaikere institution chiaito chibangu boronge kero twanyorana igo ntwarenge na omo county commissioner nomo deputy county commissioner Elizabeth Atem korunyanchwa tugateberani ng'a nkitogwente gokora ntwairanete amo buna abanyakenyoro tukarangeria abanyakenyoro tugakwana tugakora omokutano baganchora buna omo chairman obochura leaders consultative forum nabekire abanto amo twaikaransire korwa engaki eywo goikera ewiki eria ekero twakorete ntwaigwananete ng'a torangerie omo chief atworokereri ng'aki toranyare gochaka encherere korwa ria Nyatundu eche dispensary egende satellite omo chief oyo oyomo agantebi tinkobanche bweka nkorangeria omo assistant chief omo Musioma township omo assistant chief Nyatieko na Nyakoe bonsi ekero bacha twakora omokutano amo bare bonsi tukaigwanana ng'a togotwara public participation Kiamwasi eyie egotoa omwerekeo bwa okonyora omosabe naki agocha kobeka beacons naki enchere eyie ekogenda abanto baminto abaya mbachete ase public participation eyio yarenge abachifu mbachete omo MCA nachete oito Duke Nyarango nkomoirana imbuya mono ekiagera enchere eyio achete agatotebia ng'a enchere nkoigorwa ere ntwancheranete boigo omo MCA Nyakoe igasabete ribaga abwate omorwaire omo MCA Nyatieko nabwate abageni omochumbe natumete Dominic Monari buna omogwakirisi oye agatwakikisira ng'a amang'ana aywo buna twayakwanire omochumbe nkoigora are para korwa maate egende igo buna yabeire omo MCA nere oito agatwakikisira boigo tukaigwanana na omo gwakirisi bwa omo senate oito Richard Momoi Monyonka nere agateba igare ase amagenderero aywo yaikeire gati iga abanto baminto mbare na barabo batebete ng'a mbachagete 2021 na barabo nabo bare iga no tokogenda nabo bachire barosirie amang'ana abo batosiekeire esukuru ase konya togoikaransa ng'a ntobwente goikaransa nabo babwente goikaransa sukuru tebwati meaning egento ekenene totware etarget eyemo ntotagete gokora amagendero gose naki totagete abanto baminto tiga baicha amabo batatageti gocha tobwaterane tokora amagendero inche ndatebe ng'a goikera ase twaikere twarorire omochumbe twarorire county commissioner omwesimiwa oito Kibagendi nareta omonto goetera ase tore agasabia amache aingocha arabekwa ebitacho
ekemo aige sukuru geita ekemo kebere moina aria ne kende kebere side ya Bomatara igo ntu twakorire ekyo nande twatebanire ekere njire ye ekoba demarcated nkonyarika nere njire yarete abekere diuki ateba maguta egera gita kereme njire yeke moino nande ke maate enjire korwa bwo mache nkore mwere paka ase institute ebekwe amora mubuya abantu baitu baete nande tugusaba none ramwenye konyarikana ebekwe eike epotechnic gusekia mwase school asa yindu naro tukurwania amang'ana siasa ntu akanete ntubwati kende gionse kuringana na magenderero umurai urengo umurai nari go support onyoirete chikura gusetairete tariere nkubwati omogenda omogambi oria oirire chikura igo rero Duke Nyarango nere omo MC oito Kitutu Central Ward igo twamwira nembu yamona asogoja nebinta atebete ntumaite ngotimisare omochumbo ito kibagendi mbu yamona aseng'encho ndata gotoma omogwakirisio aramo na intwo ritukase ritukonga kere gento togokora igo tukubwataniamo egera amagenda atakoba monto yomo igo tutagete abana bagocha kuruchinse chiare banyora asaya igogete banyora ase chinyomba chiagachire chingiya bakomenya na kie kintu tutagete buna abantu babochura ntubwati mang'anande etogosaba omochumbe omo MCA mochamo n'abachibu aba babwateranire bonsi tutaramo totoboe ebinto ebiga nari turatwara amagendero bochura abantu bamintu buna moigwete togokwana iga injuki ya mwasi iga omari raisi tokora omokutano kere Jumapili ntubwata ororo togenderamo tiga kunya kung'ainu ng'anto iyo no tore nande goika tokora amagendero aro ntwanya kwirana magega mbuya mono bancho borire koigure buna bagakao bakwanire n'abantu babwate egangengia ase kinyore kiga nande bategeta amagenderero batire chairman won nayo mo chairman won nayo wata njomo chairman obochura forum yes consultative committee ngakibone kinyore kikiriga ekenyore kana kigiato sinyera origere riko rwari guturumboka gocha ero geturungano tukabeka namo tukatebaniga igabwente korosigwa epare yega igechere beyemo iga abana baitu mbabwatise bagwakira mupira nonya esukuru maria ere geturumboka nere mari esukuru eri mari getinke yo nane getinke yo nonya nake era maurumomo that is why twachamo esukuru ari ere iga aseta yo no mwarimu agotaja etakire ero sigwe ebe kwa marabari round ebe kwa moramu ebe kwe a compact kubuya ebe kuchi stay achigo ikakurwa ndo mago ikase class I think esukuru yabo ngeto a few days ago yes bone getie getata bantu ngwa kamana ngwa kabaru mupira turoje tokoenda togosoa geturungano bona abantu bande bagukana ng'amagendo naro batata getinga ntokoro cio nyento obonyansi obo na abana bagwa ku mupira usini chombe mokolisi chombe bakolisi no ng'ombe njiri kolisi kwanse kiare ne suguta egasi ezi sugute yarete twatebe sugute yerusi gororo kero yarusi gororo asaria omochumbe nanja Duke nanja omo MCA nanja asaria Duke Nyarongo nanja asaria abekwache igoro eketieke kiaranigwe nanda agateba nabwate chibesa ngorosia regetieke okay so ekeraja akire korosia abantu mbaro bang'aini bakanire ng'anto okorera mokutano sukuru mera kitwanyore asitokobera ngo babali sababu abang'aini hapo banya goto sababu bagoteba ntu kunyara barara ira matuko so bono tingagere tinga banya mbabwate sababu omaito ne kanisa abantu bari bakobatenga karatera bwana twaraterera matuko ari na diko ni karabwatira abutata kanisa twarayira ire boge bintu twarosetie beno karayetema igona abantu bara bakobatenga karatema bato tebi ngakero toko so aga iga batagite tubeke bantamo lakini abantu banje tebuna lera abantu bachire 48 banda 48 tutaite kugwake na barabo okay nande goika tubwatie amagendero that is why togote abantu baritiga baje story kiaronye bachagete kalemba nyarete twachira abantu bachire let him join us bona aiga umweshimiwa oino Duke Kibagendi nari willing kubabwatisi omubunga are atagete tubu ago tubwasi 100% you nari willing number 1 otoira mache eskuma ngojari nkore mwari abere safeit na jari mwabekwa eparnere number 2 epare gocha isaregete na nchera nankorosi are para korwa buo mache ikaige pare ngiyabeka baka makarabati igo mwesimi wake bagendi are buya asenge nchata itoko tobwasi tokora magendera okay bona
kaige parne re bone guche skuru nere rama urumo skuru ya berra miaka irenga miaka mingi kurgo se 1968 60s kai iko miaka yonsi skuru nyana ngonyorna ne rami gocha tiranyora ya tiranyora abantu aba umete kia mwase gekunete chiwodia ngeisato yani area ekunete nyakoe area ya ite bwatete nyakoe ikabwata nyatieko ikabwata na township bono ekere bwata sa yonsi piga abantu abamwa aba both MC aba nyatieko ini makwana na barabukende twakwane na barabuno mukutano itu abwate etwegwananite nganko babarenga omo esimigo ito Amos igare positive kubwaterana nomo MCO Kitutu Central na ande mbakwanete nere akamusabira libaga omo MCO ito nyakoe oyagi he agreed ata tubwaterane tokora magendo gento nkeyo babwate question omo assistant chief nyakoe Nyaoso, mo assistant chief Nyatieko Enoch, mo assistant chief township Ericha Ongera. Etole na barabwo asoko kora magendera ya ngagoika tokore buna batagete buna twate banetie kiara na ubono na buo administration. Ebale na into tokora magendera. Lakini abantu bande bakani nganto basakokora. Bono kera tugukurira. Maybe a challenge one nene mu afesiri ne riye a challenge ne tu afesiri esukuru ya itone bwate committee a primary ne robone bwate problem na into because yo chairman era ate betenga esukuru abali baisa gocha nge bago tokore nge bago kwana nganto bwende kokora mekutana whereby inche buno chairman obole mu bwana oboli ali Igo esukuru eromete na bwobe esukuru eriete oyo gokana nere buno mo chairman igarwete maate lakini oyo minto temine dinga abatorega obuli mo boromire na bubwe katobwenete koba abantu bonsi bakia mwasi babochura iko batakire koba na intwe lakini njaka robuli mo bondie ndiro obuli monaro rire problem rigerere iga bunara mauro momo nkaro atigato chamo buno mo Peace and Security Committee Kitutu Central Sub County buno mo Nyakenyoro buno mo tureti bwenke tobwaterane tokora magendera n'abantu abo bonse igo esukuru ekere ko badina opportunity yime mogoteba ko magamu akorere mikutane esukuru no tware gokorera baka last week no twenge Sunday yes bono kururi na baba tebetinga you are not wanted here tutakeiri ga igekaro baroche nga tuancheiru ko kore bintu binde binene Thank you so much. Machomurigeria igonde chinsa mochia kia mwasha malitane nguru kuroja sikaka sungura nyasaye oyo nabanga niri chinga gichingia andaba gusiga twanja magendere kire bintu byachiri twabwaterana bitire bye bike mbiko tokonye and after all pale ntu nstoko yetumeke skuru na bana baitego ko intungo kutore skuru ogwete ko 1960 what bantu bagure bado no batigete skuru yega ona yoche ko pinga boneka na bora nyorende gwaseria magendero batire ndebwaterana bantu bakia mwasi moros chinse ino asaya nararabe aronekane bune town nyasaye tigaba munene